Malɛ, malɛ. Ji̱ ŋäthä Kuɔth. Cä kɔn diaal ner guänh kɔn diaal ti kɔn thi̱n. Cä ben nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱c Sabbath School kɔn a liŋ. Ci kɔn ben kä ŋi̱i̱c rɛwdɛ. Banɛ kulɛ ruac kä cäŋ ŋuandiɛn. Kɛn kɔn wee thi̱n banɛ pal. Cakɛ ji̱ la te luaac Kuoth cak. Kɛ cikɛ bo̱th kɛ cikɛ yop. Käm nɛy rietku kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Bo̱th kɔn diaal, guänh kɔn diaal ti nɛy thi̱n. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Wa, mi ruac kɔn thi̱n cɛ tha̱a̱ŋ i̱ pɛlɛ kä mi ca yar ki thil kɔc luaac. Dee kɔn kulɛ ŋa̱c i̱ kula gua̱a̱mith thilɛ kɔc luaac thi̱n. Kiɛ gua̱a̱mith kɛnɛ kɔc luaac, ka̱n kɔc luaac nyuɔth thi̱n. Kɛ mi mori tɛkdan Jɔ̱ɔ̱n nhiam cio̱kä 4 bɛth 7 wäkä 19. Jɛn inɛ nhökä kuanɛ rɔ nhɔk kɛ ɣöö nhök bëë kä Kuoth. Kɛ ɣöö ram mi nhɔk naath dieth ɛ Kuoth kä ŋäc ɛ Kuoth. Kä bɛth 19 nhök kɔn kɛ ɣöö ca kɔn nhɔk kɛ nhiam. Amen. Kuoth cɛ kɔn nhɔk. Kuoth ɛ nhöök ni ciaŋ. La nhökdɛ la kämɛ nɛɛkɛ ki la kämɛ naath ni baaŋ thil mi ca lät kä jɛ. Kɛ ca lat i̱ ram mi nhɔk naath, ram mi nhɔk naath dieth ɛ Kuoth. Kä ram mi ci naath nhɔk kui̱c ɛ Kuoth kɛ ɣöö Kuoth ɛ nhök. Kuoth ɛ nhök. Nhök Kuɔth tëë thi̱n ni ciaŋ. Kɛ ɣöö jɛ ram in ci kɔn kɔn nhɔk kɛ nhiam. Ɛ cäŋ lɛl kɔn nhɔk bä. Ɛ cäŋ lɛl kɔn a nhɔk. Ɛ jɛ ram in ci kɔn kɔn nhɔk kɛ nhiam. Nhök kɔn kɛ ɣöö ca kɔn nhɔk kɛ nhiam. Kiɛ ca kɔn nhɔk ni wal. Dee kɔn nhök Kuɔth ni lo̱k bä. Kä dee kɔn naath ni lo̱k bä ci kɔn kɛ nhɔk. Duŋni ŋot Kuoth nhɔk kɛ kɔn. Dee Kuoth bä dee ŋot kɛ mi nhɔk kɛ kɔn. Ɛ cäŋ ci kɔn a nhɔk, ɛ cäŋ ci kɔn a nhɔk bä. Nhökdan kɛ naath bɛ kä nhök ɛ ci Kuoth kɔn nhɔk kɛ jɛ. Mi nhɔk kɔn naath bɛ kä nhök ɛ ci Kuoth kɔn nhɔk kɛ jɛ. Nɛmɛ cɛ tuɔɔk kä ram kɛl kiɛ kä wut kɛl. Mi kɛn nhök Kuɔth kɛn ɛ nyuɔth. Kɛnɛ pälikä ɛn ci Kuoth kɔn pälikä kɛ jɛ kiɛ ci Kuoth pälikä kɛ jɛ kɛnɛ nyuɔth. Kä Mɛthiu cio̱k 18 bɛth 23 wäkä 35. Mi latkɛ lo̱ŋ thi̱n. Ɛ wut mi go̱r kɛ yio̱w ti la cual kɛ talent kä jɛ. Talent ɛ tɔ kɛ yio̱w ti 10,000. Talent kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yio̱w ti dee raan, kɛ yio̱w ti dee raan kɛ la̱t kɛ run ti 200,000 year. Kɛn yio̱w ɔ tɔ. Cakɛ kulɛ palɛ a kuäär ɛn wut ɛmɔ. jɛn ku Yecu cɛ rɛ mɛ kulɛ lat i̱ cɛ ciaŋ kuäärä nhial kɛ wut mi tekɛ la̱a̱t. Cɛ lɛɛtdɛ kɛl cɛ jek ɛn kuäärä mɔ. Cɛ lɛɛtdɛ kɛl cɛ jek yio̱w ti 10,000 ti cɛ bath. Cɛ lɛɛtdɛ cu jiök yio̱w ti 10,000 ŋunkɛ. Kä kɛn yio̱w ɔ tɔ̱ kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ti ci wut ɛmɔ kɛ dee luäŋ kɛ jek. Kä kɛn kɛ yio̱w ti dee naŋ ni puɔ̱nydɛ kɛɛliw. Ti dee kɛ kɔak ni puɔ̱nydɛ kɛɛliw. Kɛ dee a ciek kɛ kɔak mɛn gaatkɛ dee a dhɔrɛ kɛɛliw gɔlɛ kɛɛliw dee a kɔak. Kɛ jekdɛ kɛ yio̱w tɔ kɛ piɛkdɛ kɛ yio̱w tɔni. Dee a kɔak ni dhɔrɛ kɛɛliw. Ŋotdɛ bä cɛ kɛ dee luäŋ kɛ jek. Cɛ kɛ dee luäŋ kɛ piɛk. Cäŋ ca puɔ̱nydɛ kɔak. Ca dhɔrɛ kɛɛliw bä ca kɔak. Cɛ kɛ dee luäŋ kɛ piɛk. Jɛn cɛ cu läŋ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kuäär cu läŋ. I̱ pɛlɛ ɣäkä, i̱ pɛlɛ ɣäkä. Amäni mɛ ci kuäär ɛ pɛlɛ kä. Duŋni ɣöö mɛ ca pɛlɛ kä mɔ. Kɛnɛ pɛlɛ kä min ca pɛlɛ kä kɛ jɛ ŋa̱c. I̱ mi naŋ ni tikdɛ kɛɛliw. Kɛ ɣöö pɛlɛ kä mɛ ca pɛlɛ kä kɛ jɛ naŋ ni tikdɛ kɛɛliw. Kɛnɛ ŋa̱c ɣöö naŋ ni tikdɛ kɛɛliw. Jɛn ku ji̱th jɛn la lat kɛ jɛ mɔ. Jɛn ɛn wut ɛmɔ kɛnɛ guic bä i̱ dee ni pɛlɛ kä bä. Kɛnɛ car i̱ kɛnɛ car ɛ la thi̱n. Ɛ la mi di̱i̱t ɛn pɛlɛ kä mɛ ca pɛlɛ kä jɛ. Kɛnɛ car ɛ la thi̱n la mi di̱i̱t. Ɛn ɣöö ca pɛlɛ kä. Kɛnɛ guic ɛ la mi di̱i̱t ɛn pɛlɛ kä mɛ ca pɛlɛ kä kɛ jɛ. Cu Yecu cɛɛt ɛmɛ cu la naath. Jɛn ku Yecu cɛɛt ɛmɛ la naath kɛ jɛ mɔ. Mɛ ca ram mɔ pɛlɛ kɛ yio̱w tɔ. Kɛ cɛ kuäärä läŋ pɛlɛ kä. Kɛ yio̱w ti dee kɔak ni dhɔrɛ kɛɛliw. Mi ci kuäärä cu pɛlɛ kä. Cɛ cu jiɛɛn. Mɛ cɛ wee cɛ wä röm kɛ ram mi te kɛn kɛ ŋual kɛ yio̱w ti kuɔr kɛ ro̱o̱diɛn. Mɛ cɛ wä röm kɛ ram te kɛn kɛ yio̱w ti kuɔr kɛ ro̱o̱ mɔ. Cɛ raan kɛp. Cɛ raan cu yuɔr kä thiec ji̱n. Kɛ cɛ raan jiök ŋun yio̱w cɛ raan wä pɛl ya kä thilɛ kɛ. Ɛn i̱ kɛ kɔn ɛ go̱r. Mëë ci lɔcdɛ cu jiääk kɛ raan. Kɛ kɛnɛ kɛ jek tet kä raan. Cu raan cu kɛp cu yuɔr kä thiec ji̱n. Mëë ca cu liŋ ɛ la̱a̱t kua̱r. Cu la̱a̱t cu ben kä kuäär. Kɛnɛ cu jiök kä kuäär. Ram mi ci pɛlɛ kä. Tëë kɛ ram mi dɔ̱ŋ mi te kɛn kɛ ŋuɔl. Ram mɔ te kɛn kɛ ŋuɔl cɛ yuɔr kä thiec ji̱n, cɛ lath kä thiec ji̱n. Kä yio̱w ti kamdiɛn kä yio̱w ti tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ cɛ raan cu lath kä thiec ji̱n. Cu kuäär lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kuäär cu ɣɔɔ kɛ jɛn ci wä tuɔɔk nɔmɔ. Wiaa nööŋ jɛ. Cu raan cu jiök ŋu ci lat ɔ. Ji̱n mi pay ji̱ pälikä kɛ pek mi di̱i̱t ɛmɛ. Ɛŋu kɛn raan wä pälikä mɔ? Cu jiök ɣän ɛn tɛmɛ. Kɛ kɛn raan wä pälikä. Ɛn bɛ ji̱ yiɛn. Cu yiɛn. Nɔmɔ kulɛ luɔt ni ɣöö nɛ rɛy yiëëkä ɛ te kɔn thi̱n. Ɣöö Kuoth cɛ kɔn pälikä kɛ pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Pälikä mi ci Kuoth kɔn pälikä kɛ jɛ ɛ pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci kɔn te luäŋ kɛ lätni. Kuanɛ jɛ lɛ guic. Pälikä kɛ yio̱w tin dee raan kɛ cuɔl ram ki ram in ci pälikä. Kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yio̱w tɔ̱ mi ci kulɛ lɛt kɛ run ti ki̱ni rɛw. Mi ci kulɛ lɛt kɛ run ti ki̱ni rɛw. Kɛ ɣöö kɛn yio̱w tin ca lɛ talent in ti cakɛ naŋ, cakɛ kulɛ naŋ kä dinar, kɛn yio̱w ti talent in ti cakɛ kulɛ naŋ kä dinar. Talent kɛl tëëkɛ ki̱ni bäkɛl. Kä dinar kɛl lɛ ranɛ kɛ cäŋ. Kɛ ɣöö talent kɛl tëëkɛ ki̱ni bäkɛl mi ca kulɛ naŋ kä dinar, dinar kɛl lɛ ranɛ kɛ cäŋ kɛl. Mi ci kulɛ lɛr kɛ cäŋ kɛl. Mi ku kɔn kɛ calculate ɛn täämɛ. Mi ci lɛr kɛ cäŋ kɛl di jiäkni rial kɛl la dinar kɛl. Kɛn dinar ti mi ci kulɛ cop kä ki̱ni bäkɛl. Dee kula one, dee kula rial kɛl talent. Mi ci kulɛ lɛr kɛ ruɔ̱ɔ̱n kiɛ kɛ ni̱n ti kut diɔ̱k. Bi jiäkni dinar, bi jiäkni dinar ti kut diɔ̱k. La ɣöö mi luni ɣöö kɛn i̱ ki̱ni ti kur bäkɛl kɛn i̱ cop. Mi ci kulɛ lɛr kɛ run ti 20, bi dinar ti ki̱ni bäkɛl kulɛ jek. Mi ci kulɛ lɛr kɛ run ti 20,000 year. Kɛn 20,000 year ki 20 year mi kukɛ lɛ ta̱a̱m. 20 year mi ta̱a̱m kɛ 10,000. Bi kɛn nööŋ 200,000. La ɣöö ki̱ni ti kut da̱ŋ rɛw bi kɛn kulɛ nööŋi. La ɣöö pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci kulɛ lɛr kɛ kɛ. Nɛmɛ jɛn kui̱ Yecu ɛ lat ɣöö kɛn dueer kɔn leny kɛn min dee kɔn luäŋ kɛ lätni. Ɣöö Kuoth pälɛ ni kɔn kä ni kɛ kɔc lɔcdɛ ɛn Kuoth kärɔadɛ. Ci kɔn dee luäŋ kɛ mi lät kɔn ɣöö kɔc lɔc Kuɔth. Kɛ kɔc lɔc Kuɔth kärɔadɛ ɛ jɛn päl Kuoth kɔn kä kɛ jɛ mɔ. Ci ɣöö tëë mi dee kɔn ɛ la̱t mi dee kɔn ɛ luäŋ kɛ lätni ɛ pälikä dee kärɔadɛ. Ɣöö pälikä dee mi cɛ cop lɔcdan. Ɛ ci kɔn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö pälikä Kuɔth ɛn cɛ kɔn pälikä jɛ cɛ cop lɔcdan. Ɛ ci kɔn kulɛ ŋa̱c bɛ kulɛ gɔaa kɛ kɔn Bɛ cu gɔaa kɛ kɔn. Bi kɔn cu wä kä nɛy kɔ̱kiɛn. Bi kɔn cu wä kä nɛy ti kɔ̱ŋ. Bi kɔn kɛ cu wä nhɔk. Ce̱tkɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nhɔk. Bi kɔn cu luɔc piny. Kɛ ɣöö banɛ cu tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac. Bi kɔn cu tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac ɛmɔ. Ɛn kɔ̱a̱c lɔaac ɛmɔ bek ɣöö ci kɔn luɔc piny. Bi cu jek ji̱ ram mi ca päl kä. Nɛmɛ lar kɛn päl kä min ci Kuoth kɔn päl kä kiɛ ci Kuoth na päl kä kɛ jɛ. Kuoth te kɔn päl kä kɛ päl kä mi ci kɔn dee luäŋ kɛ lätni. Kɛ ɣöö pek duer di̱t ɛlɔ̱ŋ. Luɔt kɛn ɣöö Kuoth thilɛ mi dee kɔn a luäŋ kɛ culɛ. Kɛ ɣöö duer kɔn di̱t kɛ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn min ku Kuoth ɛn lat kɔn ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ jɛn ruac ɛ lat kɛ kɔn ɣöö päl kä Kuɔth in jɛ kɔn päl kä jɛ. Ci mi dee kɔn luäŋ kɛ lat. Ci kɔn dee luäŋ kɛ lätni. Kɛ ɣöö päl kä Kuɔth di̱t ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö mi kɛn kɔn ɛ ŋa̱c ɛn päl kä nɔmɔ. Dee kɔn ce̱tkɛ wut ɛn kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ca päl kä kɛ pek mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö kɛn ɛ ŋa̱c pek ɛ ca päl kä kɛ jɛ. Kɛn ɛ cop lɔcdɛ. Jɛn ɛ cɛ ŋot cɛ ram rɔ̱diɛn. Cɛ cɛ wä kɛp kɛ jɛ cɛ wä lath thiec jɛn. Ɣöö kɛn ɛ ŋa̱c ca päl kä kɛ pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛn kɔn bä mi kɛn ɛ cop lɔcdan päl kä mi ca duer kɔn päl kä kɛ jɛ. Ci ni Kuoth ɛmɛ cɛ bi cop lɔcdan. Bi kɔn ci wut ɛmɛ. Kɛ rɔ ŋa̱c ɛ ɣöö ca päl kä. Nɛmɛ jɛn dee kɔn liŋ. Kuoth malä te kɛɛl kɔn ɛn palnɛ. Lɔcda tɛth Kuoth malä kɛ ɣöö ci ɣöö ŋi̱eec kiɛ rietku. Nhökdu kɛnɛ gɔɔydu. Buɔth kɔn ciaŋ. Cu di Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.